Тахана 1 апреля 2020 год ду. Ас дагардеш, к примеру, хӀокху зигахь хӀун ду аьлча, хӀокху дича тӀехь ровно 47 къиг ю. Местное происхождение. Видать, мецанахь адрес долуш тера ду-кх церан хӀокху цхьанахь. ТӀаккха и 47 къига хӀокху дитта тӀе, хӀокху цхьа жима гӀа хӀума ду, тӀехь цхьа зелёный. ХӀокху тӀе 652 раза тӀекхоьшина уьш. Ду дехьа дӀадитта ду, дӀадакъаза даьлла. Эцун тӀехь 417 раз кхоьшина уьш. Ойлаш Ӏа со. 652 тӀе раза хӀокху тӀе хаьара, понятное дело, цхьа лаза гӀа хӀума йолуш хӀума ду цигахь. НӀаьна хӀума хила сахьт дац цигахь, паучок, цхьа жучок. Эцу тӀехь хӀун йисина те церан аьлла. Ойла йора ас, 417 раз эцу тӀе кхоьшина уьш. Местныйнаш бен хьийзаш яц, до дехьара, до дехьара. Тахана цхьа йиъ къиг еанера, кхоъ цхьаьна яра, йоьалгӀаниг тӀехӀоьттина йолуш. Ну, кхузигахь йолу 47 къиг яц, царна юкъара масийтта къиг хьалаьттина, цара лаьхкира уьш. Я дӀаяхара уьш, обратно хьаяьккхина, тӀе хьийзаш хӀинца. Я дӀайийшина ца, я комендантский час ду ца, ас ван церан, хӀинца гуш яц уьш бохург аьлча. ТӀехкхуьуш вац ас къегаш лелочух. Ойлина, корта хьерабохуш бу-кх сан. Кхана наблюдать дийр ду ас юха.